Este es el error que te hace lento en motocross y que te cansa en la primera vuelta. Esta es la postura más común cuando están empezando. No podemos apretar bien, tenemos las rodillas muy adelante, la espalda encorvada y toda la fuerza la vamos a hacer con los brazos. Por eso nos vamos a cansar. Una correcta postura es tener la espalda derecha, sacar los glúteos hacia atrás y las rodillas también hacia atrás. Así vamos a poder apretar bien la moto, hacer fuerza con el torso y nos vamos a poder mover mucho más fácil en la moto. Los brazos ya nos van a quedar mucho más libres, menos tensionados y vamos a poder hacer mangas más largas y más rápidas. Usted está haciendo esa postura porque no me sigue.